Warada anna sultan al-adila al-ghazi. Warada, telah datang. Anna sultan al-adila, bahwasanya ada seorang sultan, yaitu raja. Al-adila, yang adil. Al-ghazi. Al-Ghazi ini beliau gelar atau julukannya orang yang ahli di medan peperangan. Namanya adalah Mahmud Al-Ghaznawi rahimahullahu ta'ala. Nama beliau adalah Mahmud Al-Ghaznawi. Mudah-mudahan Allah merahmati akan dia oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kana fi awwali umurihi, dan adalah fi awwali umurihi, di awal umurnya si sultan tadi. Nah, kalau menurut ulama fiqih itu mukallaf, usia, menurut ulama Asy-Syafi'iyah 15 sanah, 15 tahun. Kana fi awwali umurihi, adalah pada awal umurnya, yajlisu ba'da salatil fajri. Si raja tadi duduk ba'da salatil fajri, setelah salat fajar, wa yashtaghilu bis salati ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si raja ini menyibukkan bis salati ala Rasul, dengan bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fayusalli 300 alfi salatin. Si raja ini bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjumlah 300.000 salawat. Nah, hatta yartafi'an naharu, sampai-sampai menceleng matahari. 300.000, jadi mulai subuh, mulai fajar, nah, sampai tengah hari. Wa yadhillun nasu ala babihi yantaziruna khuruj. Sampai-sampai halaman istana itu dipenuhi manusia. Di muka pintu si raja tadi, baapa? Yantaziruna khuruj. Mahadangi, mahadangi si raja tadi keluar. Wa yashuqqu alaihim, dan sehingga bersusahlah atas mereka. Baapa? Al-intizaru liqada'il hajati, yaitu menunggu, mahadangi si raja karena banyak hajat-hajat masyarakat. Wa faslul khusumati, ada pasal-pasal nang berurusan ini, yaitu pasal al-khusumat, pertikaian. Nah, wa nizamu masalihil ibad, dan sistem pemerintahan. Kayapa nih supaya rakyat ini bagus, handak baurusan lawan raja tadi. Falamma kathara dzalika minhu, manakala banyak yang demikian itu dari menunggui si raja tadi, as-sultan tadi. Karena si rajanya ini habis ba'da sholatil fajar, sidin membaca sholawat sebanyak 300.000 kali. Lalu ra'an Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lalu si raja tadi melihat ia sultan akan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil manami, di dalam mimpi si raja. Yaqulu lahu, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lahu, bagi sultan tadi. Ujar Rasulullah, "Ma hadza tatwilu alladzi tutawwiluhu 'alan nasi?" Apa ini? Jadi panjang banar antrian manusia. Alladzi tutawwiluhu 'alan nas hatta yadjira du'afa. Sampai-sampai nih urang-urang dhaif, urang-urang garing, urang-urang susah, mereka ini batungguan mahadangi. Wa dzul hajat, dan banyak lagi urang nang menuntut nih hajat-hajat. Minal qu'udi ala babika, ala babika wal intizar. Badudukan nih di muka lawang, mahadangi uungutan. Faqala, maka berkatalah si raja tadi, si sultan tadi, "Ya Rasulullah," ujar si sultan tadi, "innama, hanya sanya," kalau menurut ilmu nahu, innama itu adatul hasri, adatul hasr, adatu hasrin, hanya sanya, artinya kadada lain lagi, kadada yang lain, itu pang sudah. Aq'udu, ulun ni duduk, li anni usalli alaika salatan. Duduk ulun ini, wahai Rasulullah, usalli alaika, ulun basalawat lawan pian, salatan ma'lumatan, salawatnya nang tahu ja sudah pian. Karena apa? Karena setiap orang yang bersalawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disampaikan langsung oleh malaikat kepada Rasulullah. Nah, "Ya Rasulullah," ujar malaikat, "bahwasanya fulan bin fulan sedang bersalawat lawan pian, alamatnya di anu, rumahnya di anu, ini urangnya nah, ngarannya fulan bin fulan. Ya Rasulullah, nah ini nah, fulanah binti fulan." Nah, jadi salatan ma'lumatan, pian tahu ja nang ulun gawi ini nih, nang jadi urang mahadangi di luar tadi. Wala aqumu, dan ulun ini kadada badiri, hatta afragha minha, sehingga selesai ulun ini membaca salawat lawan pian 300.000 salawat. Nah, jadi salawat ini lah, ujar almarhum Abah Guru Sakumpul, ujar sidin, barang siapa di akhir zaman ini nang ngalih mencari Syekh Murabbi Mursyid, maka hendaklah kita nang berada di akhir zaman ini basalawat lawan Rasulullah sehari 10.000. Nah, ini si sultan nang adil tadi, Mahmud Al-Ghaznawi, sidin seharinya 300.000. Nah, itu pang, wahai Rasulullah, jadi ulun ini nah, jadi urang tadi nang jadi antrian, ya itu tadi. Faqala, maka berkata, siapa sini berkata? Oh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadza yashuqqu 'ala du'afa'i wa ulil hajat." Jadi ujar Rasulullah, mun nang kaini bujuran nah, inna itu ujar kita taukid karena ada tasydid inna. Bujuran ujar Rasulullah, "Hadza yashuqqu 'ala du'afa'i wa ulil hajat." Ini, jar Rasulullah, menyusahakan lawan urang-urang nang du'afa, urang nang dhaif, urang nang lemah, ada nang urang fakir, ada nang urang susah, nang tuha pulang, wa ulil hajat, dan urang ini banyak nang dibutuhakan permintaan nih, konsultasi. Nah, mun nang kaini tarus, ujar Rasulullah, kasian, ya kah? Walakin, tetapi, mun bahasa Banjarnya ujar kita, kaini ja sudah. U'allimuka salatan mukhtasaratan. Aku lajari ikam salawat mukhtasaratan nang ringkas. Kayapa ujar Rasulullah? Pokoknya, ujar Rasulullah, nih, aku lajari ikam salawat nang ringkas, kulla wahidatin minha bimi'ati alfin. Sakali ja ikam membaca. Mun ikam nih sakali membaca, ujar Rasulullah, minha bimi'ati alfin, sama lawan basalawat lawan aku 100.000 kali. Karena ikam saharinya 300.000, ikam nih basalawat lawan aku, jar Rasulullah. Taqra'uha, ikam baca lah, salasa marrat, tiga kali. Ikam membaca tiga kali, ujar Rasulullah, fatilka, maka ketika itu pula, 300 alfin. Berarti ikam bersolawat lawan aku 300.000 kali. Jadi cukup aja ikam membaca tiga kali sama lawan membaca solawat 300.000 kali lawan aku. Masya Allah. Lah. Nah, ini cuma dibaca tiga kali. Pahalanya sama lawan 300.000 kali bersolawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, summa, mun sudah ikam baca tiga kali, jar Rasulullah, nah, takhruju li masalihil muslimina. Kaluar ai ikam dah mahadapi nih urang-urang Islam supaya bagus barataan. Fayahsulu, dan hasil pulang ikam nih. Fayahsulu ajra tilkas salawat. Ayu ja, sama aja nang ikam baca tiga kali, sama aja nilainya 300.000 kali, karena sakali membaca sama lawan 100.000 kali bersolawat. Nah, wa ajru, nah, jadi pahala solawat dapat ikam, jar Rasulullah, 300.000 kali jua, kada kurang tuh pahalanya, sama bandingnya, cukup tiga kali. Nah, wa ajru naf'il muslimina, di samping itu tasungsung sedikit waktunya, ujar Rasulullah, dan ikam ini pulang dapat jua pahala. Pahala napa tadi? Naf'il muslimina, memberi manfaat lawan urang-urang Islam. Wal musa'adati, dan dapat pulang pahala menolongi fi qada'i hawaijihim, yaitu menunaiakan hajat-hajat umatku ini nah nang di luar, kasian maantri, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian fata'allamaha, lalu belajar si raja tadi. Fata'allamaha, maka mempelajari ha, ha itu kembali domirnya ke salatan mukhtasarah, salawat nang ringkas tadi. Belajar ai si raja tadi lawan Rasulullah. Ini salawatnya nah, ujar Rasulullah. Nah, setelah dilajari Rasulullah, raja tadi belajar salawat nang ringkas tadi. Wa wadzaba 'alaiha muddah, lalu menekuni atasnya salawat nang mukhtasarah, nang ringkas tadi, muddah, waktu. Setelah itu tadi, itu ai sudah dibaca. Nah, lalu di sini setelah membaca nang salawat nang dilajari Rasulullah tadi, lalu raja mempelajarinya, si sultan tadi, kemudian ringkas banar, ya kah? Tiga kali ja, ya kah? Pahalanya sama lawan 300.000. Tsumma ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian si sultan tadi, ra'an nabiyya, melihat si sultan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fil manami, di dalam tidurnya, bamimpi pulang. Wa huwa, dan ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu lahu, bersabda baginya, bagi si sultan tadi, "Madza fa'alta?" Wahai sultan, wahai Mahmud Al-Ghaznawi, apa garang ikam gawi ini? Hatta atsba'atil malaikah, sampai-sampai malaikat ini bersusah payah, sibuk si malaikat tadi, fi kitabi tsawabika, di dalam menulis pahala ikam ini nah. Apa garang nang ikam gawi? Madza fa'alta? Qala, ujar si sultan lah, Mahmud Al-Ghaznawi tadi, ma amiltu syai'an. Ya Rasulullah, ma amiltu syai'an. Kadada amalan ulun ini, kadada. Amalan apa? Kadada ai. Illa shalah, kecuali salawat. Allati 'allamtani iyyaha, yang mana salawat tadi, yaitu 'allamtani, melajari akan ulun. Ya, salawat nang pian lajari lawan ulun, iyyaha, ya itu pang nang ulun baca. Nah, jadi si sultan tadi, salawat nang itu ja, wahai Rasulullah. Nah, cucuk ai, ujar Rasulullah, mun malaikat nih sampai wayah ini nah kesibukan mencatati anu pahala nang ikam baca ini. Lalu si sultan tadi, ya, bahanu tiga kali karena merasa anu ja raja, Rasa handap banar baca tiga kali, ulun labihi. Nah, jadi itu sekalinya penyebab nang maulah atba'atil malaikah, menyibukkan para malaikat, fi kitabi tsawabika, menulis pahala nang ikam baca itu tadi. Nah, wa hadhihi hiya, dan inilah salawatnya. Nah, jadi masalah hadis inilah, yaitu di dalam hadis Sahih Bukhari, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis riwayat dari Abu Hurairah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku ini mendengar langsung, ujar Abu Hurairah nih, dan itu ada di kitab Sahih Bukhari lah hadisnya tadi. Pokoknya masalah mimpi dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, "Man ra'ani fil manam," barang siapa, ra'ani, telah melihat aku, fil manami, di dalam tidurnya, fasayarani fil yaqazah, maka selagi akan melihat aku fil yaqazah, di waktu jaga, waktu bangun guring, kada bamimpi lagi, karena Rasulullah ini hayyan fi qabrih, tetap hidup walaupun beliau di alam barzakh, dalam kubur. Nah, wala yatamatsalu asyaitan, wala yatamatsalu bi, wala yatamatsalu syaitan, dan kada kawa menyerupai aku oleh syaitan tadi. Begitu pulang ada riwayat hadis sahih jua, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani." Barang siapa melihat aku di dalam tidur, itu bamimpi nih, faqad ra'ani, maka sungguh inya melihat lawan aku. Ada lagi pulang riwayatnya, "Man ra'ani fil manam faqad ra'al haq." Barang siapa melihat aku di mimpi, faqad ra'al haq, maka sungguh apa nang dilihatnya itu bujuran. Nah, karena apa tadi? Karena la yatamatsalu syaitanu bi. Ujar Rasulullah, syaitan itu kada kawa menyerupai aku. Karena syaitan itu dari api, api itu ujung-ujungnya, ya kah, dari nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu alasannya. Nah, jadi ini pas banar nih lah, urang-urang nang pegawai, ya kah, nang urang-urang dinas, ya kah, nang urang-urang sibuk. Nah, ini kawa diamalakan salawat yang diajarkan oleh Rasulullah kepada Sultan Mahmud Al-Ghaznawi tadi. Nah, ini salawat.